Я тоже, тезити катит гъали. Die Turmspitze, ja? Passt nicht da hin. Hätt ich schwören können, die passt da hin. Da fehlt mir was, irgendwas Rundes. Das hab ich nicht. Der Domsockel. Na gut, ein Rätsel. Eine Kerze. Farbe. Was möcht der? Da fehlt mir was. Mir fehlt wieder einiges, gell? Wie schaut denn aus? Der Sockel gehört da drauf. Und oben drauf wahrscheinlich die Domspitze. Oh. Ein Schädel. Da geht der Schädel da rein. So, mir geht das Ding da mal runter, ha? Ja, da schau her. Die Kachel der Renaissance wurde in der Kathedrale versteckt und von einer Engelsstatue bewacht. Sie hatte die Fähigkeit, das Böse aufzuhalten, wenn es sich näherte. Doch die Statue wurde vor langer Zeit zerstört. Ihre Fragmente lagen verstreut herum und gerieten in Vergessenheit. Einer Legende zufolge kann nur ein Mensch mit guten Absichten die Statue wiederherstellen. Ein Mensch oder ein Bayer, gell? So, mir braucht ein Licht oder was? Nicht, gell? Vielleicht braucht er einen Schädel. Auch nicht. Die Santa Maria Kathedrale. Ja, warte mal, der Schädel. Was möcht der? Ich soll mindestens 400 Edelsteine zerstören. Jetzt muss ich, was möcht der? Die kann ich tauschen. Aber warum? Ja, warte mal, das check ich nicht ganz. Ach so. Etwas Tetris, ha? Pass auf, ich muss da geschickt kombinieren, gell? Ich brauch 400 Edelsteine. Jetzt hab ich neun. Bin bei 24. Oh Gott. So, mir hat das Ganze ein Limit oder so. Jetzt nimm ich da, pass auf, den grünen. Nehmen wir den da. Die bleiben nicht so, gell? Ich mein, die kann die tauschen. Wenn i mi wickert, nemme mer den Weg. Jetzt kennt i doch. Moment, die grüne Weg han. 55 un 400 Mechter. Des schaff i nia. Pass uff. Der Violette. Jetzt hab i noch. Moment, der wickert. 93. Mir kemmen do 400 nei, gell? Der Grüne, weg damit. Ja gut, eine Kombination. 128. Jetzt du i damit den weg. So, mit die Steine, spawnen die unendlich noch? Oder gibt's do eine Grenze? Grün. Ja, mit dem doch. 194. Mir san do 400 uff der Spur, gell? So, mer kann i do scheitern, ne? 237. Über die Hälfte hammer schon. Was der do drin hat. Mache mer so. Eine Combo. 316. Do muss i genau 400 haben, oder? Er sagt mindestens. Jetzt nimmi. Moment. Ja, mit dem do. Damit mer mol zum Ende kemmen, gell? 350. 371. Mir haben's glei. 395. Moment. Jetzt hammer's. Ja gut. Es war ja net kompliziert, gell? Ja, un do los. Etwas Licht. Und mein Inventar ist leer. Oh Gott. Darf gar net wahr sei. Dafür hammer jetzt halt eine Kurbel. Und en Pinsel. Domino-Schablonen. Ein Rasiermesser. Das liegt do umme. So, was is denn das da? Die Speisekammer. Ein Edelstein. Was soll denn das sei? Ach so, ein Plakat. Dann brauch ich wieder mal eine Puppe. Der hängt da hinten. Schwammerl. Wo sind die? Da sind se. Das war der Levi. Da brauch ich wieder mal eine Maske. Wo haben se die versteckt? Maske, zeig dich. Da is. Eine Birne. Das war die Blume. Libelle. Wo war die? Wo du mit der Schleife? War der Fisch. Die Libelle. Ah, da is. Jetzt brauch ich grad noch diesen Edelstein. Wo weht denn der rumflackern? Ein edler Stein. Ah, da is er. Da, wir kriegen ein Rasiermesser. Und ansonsten war da nix mehr, gell? Was, keine Rätsel im Keller? Gibt denn sowas? Aber da hinten. Schablonen. Jetzt brauch ich grad noch e bissel Farbe, gell? Was ist jetzt? Die Kurbel. Ja, wart einmal, gehört die da, ja. So, mei Farbe. Oder da erinnert. Nehmen wir das da. Ein Pinsel mit Farbe. Hat die Steine brauch ich da erinnert. Nein. Wo geht die Kurbel hin? Jetzt mach ich erst mal das da, gell? Meine Dominosteine. Im Grunde hätt er die da drinnen nehmen können. Oder im Dolly. Kann auch sein. Ja gut, gehen im Dolly. Das heißt, die Steine brauch ich da rum. Wo tut der? Ich muss alle meine Dominosteine vor meinem Gegner ablegen. Das sollte doch möglich sein, oder? Ja, wohin? Den mag ich gar nicht. Was tu ich jetzt? Ich wollt doch den Stein da herlegen, oder? Geht das nicht? So. Alter, gib mir die vor, wie langweilig. Ja, und jetzt? Ach so, da kann ich noch welche nachziehen, schön. Scheißdreck. Moment. Den kann ich nirgends hinlegen. Hat den aa net schön. Ja, sag einmal. Jetzt bin ich gleich wieder voll. Ja, wart einmal. Die Scheiße von vorne. Er legt den da her. Ja, pass auf. Jetzt nemm ich den da. Jetzt sind wir wieder so weit, schön. Und ich kann aa nimmer. Scheißdreck. Da geht nix. Ich kann die nirgends ablegen. Was sagt er? Game over. Ja, was ein dämliches Rätsel, ha? So, sind die Steine immer gleich oder kommen da andere? Oh, Scheiße, geht nix mehr. Die zwei da. Jetzt kann ich allerdings den Stein nicht loswerden. Ja, noch nicht. Ja gut, geht nix. Aber der da. Ja, und jetzt? Moment, der da. Und ich hab verloren. Ja, sag mal. Ich tu die Scheiße lösen. So, Mann, dauert jetzt lang, oder? Ja, und? Ach so. Ein Engelsbein. Was krieg ich?